ketika dahulu dimiliki oleh kaum Ad. Allah SWT memberi segala kurnia serta hari kosong, melainkan kekayaan alam yang luar biasa, tanah yang subur, hidup datang dari yang mampu berkembang dengan baik. Sayangnya, kemakmuran yang dimiliki oleh mereka tidak mampu berkenaan pada Allah SWT. Sebaliknya, mereka enggan mengimani apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yakini. Bahkan kau sambil ucapan Nabi Saleh untuk menunjukkan mukjizatnya, pada buku yang sama dikisahkan mereka meminta Nabi Saleh untuk mengeluarkan unta dari sebuah batu besar. Jika Nabi Saleh dapat melakukan hal ini, kau selalu berjanji akan beriman kepada Allah SWT. Oleh itu, Nabi Saleh lantas memohonkan Allah akan memberinya suatu mukjizat untuk membuktikan kebenaran risalahnya dan sekaligus mematahkan tentang kaumnya yang masih berkeras kepala dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Keluarlah ikut besar dari sebuah batu besar yang terdapat di tepi bukit. Lantas Nabi Saleh memberitahu mereka bahawa itulah untuk Allah Subhanahu wa taala. Nabi Saleh memberitahu kepada kaum yang sama di dalam surah ayat 64. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faya qawmi hadhihi naqatullahi lakum ayah fadaruha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu' fayahuskum adabun syari'. Artinya, wahai kaumku, inilah unta bersifat dari Allah sebagai mukjizat untukmu. Oleh kerana itu, berkerja maka di bumi Allah, dan janganlah kamu memperlakukannya dengan buruk yang akan menyebabkan kamu segera ditimpa azab. Akibat rasa tidak puas hati di kalangan mereka, yang kaum yang degil ini mereka untuk membunuh unta tersebut. Akhirnya muncul dua orang, yaitu Musyaddaq dan Muhammad dan Huda bin Saleh. Kedua lelaki ini sudah berusaha membunuh unta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mendapat kapal pakai senjata Hawa dan kaumnya berikutan kejayaan tersebut. Kawan kalian Nabi Sallallahu ingatkan lagi sekali kaumnya supaya bertaubat dalam tempoh 3 hari. Sebelumnya sebenarnya ada siksaan daripada Allah. Namun ternyata mereka tetap ingat, malah Nabi Sallallahu diejek dan dikepedok oleh kaumnya. Ini sebabkan mereka tidak menghiraukan kaum tersebut. Hukuman Allah pun dijatuhkan kepada kaum tersebut. Hukuman itu berlaku selama 3 hari yang telah dijanjikan surah ayat 65. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aqaruha faqala tamassaku fi darikum thalathata ayyam. Ya, zalika wa'dun ghairu makdzub. Kalau dia balik maka dia yang Nabi Sallallahu berkata, berkaryalah kamu di rumahmu selama 3 hari. Itu adalah yang tidak dapat dilakukan. Menurut kisah para nabi oleh Tuhan, azab siksaan daripada Allah, azab siksaan daripada Allah bermula apabila Allah memerintahkan para malaikatnya untuk melemparkan batu-batu kepada sebagian orang yang berniat membunuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada pagi jemaat seluruh wajah Tuhan berubah menjadi merah. Mereka berkata, sudah 2 hari berlalu dari waktu yang ditentukan. Pada hari selanjutnya seluruh wajah berubah menjadi hitam. Mereka berkata, dari waktu yang ditentukan sudah tiba. Keesokan hari ketika datang hari tersebut, mendengar suara ledakan
lam yaghnaw fiha ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Artinya seolah-olah sebelum mendapat diam di tempat itu, ingatlah sesungguhnya kau dari kebenaran. Ingatlah pendetaanlah bagi kawan-kawan. Begitulah kawan-kawan, harus kita ingat bahawa dalam dosa dan perbuatan mungkar yang dilakukan ketika kecil masyarakat boleh mengakibatkan kebinasaan seluruh masyarakat. Maka wajib atas setiap muslim mencegah kemungkaran mengikut kemampuan masing-masing. Kita perlu mencegah kemungkaran dengan tangan, lidah, atau sekarang-karang yang membenci dalam hati. Itulah sebabnya teman-teman, jika kita membiarkan kemungkaran berlaku, maka Allah akan menjaga orang jahat menguasai kita. Sekali